Gant donedigezh Dean Moriarty oa bet loc'het ur rann eus va buhez a c'hellfed ober va buhez war an hent anezhañ. A-raok-se 'ma bet c'hoariet meur a wech gant ar soñj mont 'trezek ar c'hornôg da weladenniñ ar vro, diwar raktresoù dispis bepred ha ne oant morse deuet da wir. E mod-se e krog On the Road, deuet da vezañ war an hent a-drugarez da Gristian Braz. Skrivagner ar Menez Are a zo bet dedennet a-viskoazh gant spered ar Beat Generation, lennegezh Jacques Kerouac ha buhez an den. Un den eus ur familh paour, labourerien quoi, ha peogwir oa ur paotr barrek-kenañ war ar foot amerikan, 'na kavet, 'giz ma vez graet en Amerika, 'na kavet plas 'bar skol-veur Columbia, 'm eus aon e New York. Hag e-giz-se 'neus graet anaoudegezh gant tud hag a oa desket, a oa pinvidikoc'h ha tout, o ren ur vuhez diroll a-walc'h. Se oa tud hag a oa bammet gant ar bebop, ar muzik goude ar brezel diouzhtu quoi. An holl a youc'he, follentez en o daoulagad, evit isañ an tenor da zerc'hel an taol ha da vont pelloc'h ganti, hag e sevel diwar e gluchoù, ha puchañ en-dro gant e sakso, ha klozañ ar c'helc'h gant ur son sklintin a nijas a-us d'an engroez dirollet. Siwazh e spluj Kerouac en drogachoù hag en alkool betek mervel diwar-se da seizh vloaz ha 40. Met a-raok mont d'ar bed all e skriv un 30 levr bennak, lusket evel sonerezh jazz. A-wechoù plaen-kenañ ha kreiz-tout e komañs da ijinañ a ra gerioù nevez ivez hag ar frazenn vez mesket-divesket mod-se cheñch a ra atav e stil gant ar tu kalet deus ar vuhez ha mont war an hent-se. Ha se 'na plijet kalz d'am jenerasion din-me justamant ar santimant mont pell gant levrioù-se quoi. So, in America, when the sun goes down, Ha neuze e Amerika, pa ya an heol da guzh ha pa vezan azezet war ur chaoser gozh diframmet war ribl ar stêr, o sellet ouzh an oabl hir-hir a-us da New Jersey, pezh 'neus diskouezet anezhañ eo tro-spered ur jenerasion, ur rummad oad ha ne gave ket e blas e e kevredigezh Amerika d'an ampoent-se hag e oan o klask mont ha kavout ar wirionez dre ar fival atav quoi. Karet en nije Kerouac adkaout e vrizhoù amañ e Breizh ha bale war an hent asambles gant e gamalad Youn Gwernig. War un hent all, un tu bennak etre ar c'houmoul hag ar stered emaint marc'had o selaou an droidigezh fromus-mañ. Ha den, den eo ar pezh a zo on da c'hoarvezout da zen, war-bouez truilhoù reuzeudik ar gozhni o tont, neuze e soñjan e Dean Moriarty, ha soñjal a ran zoken e Dean Moriarty kozh, an tad na voe morse kavet ganeomp. Soñjal a ran e Dean Moriarty.